даара бзиа избоит. Уи амоуп амаҭәақәа бзиақәа. Сара сныҟәоит ахәыҷбаҳчахь. Сара схәыҷбаҳча иахьӡуп Аԥра. Уи даараӡа иԥшӡоуп. Иара амшын ахықәаҿы игылоуп. Аԥхын амшын ахь аҽыкәабара ҳцалоит ԥсшьара ҳәа. Лассы-лассы уаҟа имҩаԥаҳгоит аныҳәақәеи ахәмаррақәеи. Сара исыхьӡуп Аслан, сара 5 шықәса схыҵуп. Сара зегь реиҳа бзиа избоит аҳаирплан, сақәтәар сҭахуп. Насгьы бзиа избоит аҭыхра. Убасгьы адунеи зегь реиҳа бзиа дызбоит сан. Лара зегь реиҳа дыԥшӡоуп адунеиаҿ. Сара исыхьӡуп Нала, сара исхыҵуеит 5 шықәса. Сара исымоуп аиаҳәшьа. Сара саҳәшьа илыхьӡуп Милена, уи даара бзиа дызбоит. Лареи сареи есымша ҳзыхәмаруеит. Ахәыҷқәа, ҳаԥсҭазаара зырԥшӡо, ихазырҭәаауа ҵакысгьы иамоу. Урҭ рыргәырӷьаразы, рыхьчаразы иҳалымшогьы ҳалҳаршоит. Дара рыччаԥшь ажәҩан ахь ҳханагалоит. Ахәыҷқәеи амаалықьцәеи уанрыхәаԥшуа, угәы ухадыршҭуеит, ухьаақәа ухырхуеит. Ақәыџьмаҵәҟьа дажьоит аԥшқа дабар. Аха зны-зынла убас иҟалоит аԥсҭазаараҿы ауаҩы агыгшәыг деицәаханы даныҟало. Ус иҟаз аӡәы иҿыҵашәеит аԥсуаа ҳхәыҷқәа. Хырԥашьа змамыз акы акәны иҟалеит аԥсуа жәлар ҳзы 1992 шықәса август 14 рзы излагаз Аџьынџьтәылатә еибашьра. Уи ҳәарада ҳазыҟаҵаӡамызт. Аибашьра иазыҟаҵоу иаԥшьызгоу роуп, ақәылара згәы иҭам абзиареи аҭынчреи роуп дзызхәыцуа. Шықәсык инацны ицоз аибашьра иалагӡаны иҟалеит акыр агәаҟра, ахҵәара, агәкаҳара, аԥсҭбара. Ҳҭоурых аҿы даҟьа еиқәаҵәаны иҟоуп аԥсуа еибашьцәа ирықәымҿиаз ианвартәи марттәи ажәыларақәа. Аха урҭгьы ус ихьаамызт, избанзар аибашьра ахацәа рус ауп. Аибашьра ахаҭа шыхәымгоугьы иара иамоуп ахатәы ԥҟарақәа. Араҟагьы уаҩҵас ахымҩаԥгашьа, ахаҵара аарԥшра аҭыԥ рымоуп. Ауаажәларратә еилазаара акыр шықәса раԥхьа аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарыҩхьеит аҭынч уааԥсыра, еиҳаракгьы ахәыҷқәеи аҳәсеи аибашьраан ишрыламкьысуа ҳәа. Аха рыцҳарас иҟалаз, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхықәкы анагӡараҿы аԥҟарақәа хьаас иҟарымҵеит. Дара рыуаҩымреи ргыгшәыгтә ҟазшьеи ҳажәлар рахь ирымаз ацәымӷреи инагӡаны ианаадырԥшыз мышны иҟалеит зегьы ахлымӡаах иаҳзаҩызахаз декабр 14. Ҭынчроуп уамашәа ари аҭыԥ аҿы. Ааигәа ииасны ицо аӡыхьи зны-зынла зыбжьы го амашьынақәеи рыда бжьык уаҳауам. Изеиԥшрааз араҟа аҭагылазаашьа 20 шықәса раԥхьа? Ҳәарада, зынӡаск даҽакын. Гәыӷрала еибаркыз ауаа рыла иҭәын ари ашҭа. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчал иалаханы иҟаз аҳәсеи ахәыҷқәеи рзы ԥсеиқәырхагас иҟан ари аҭыԥ. Арахь иаауан есыҽны агәыҳалалратә еимадара мҩанызгоз Урыстәылатәи арбџьармчқәа рвертолиот ҳақәтәаны ҳазцозар ҳәа. Урҭ ргәыӷра адҳәалан ажәҩан. Уи еиманадон Тҟәарчали Гәдоуҭеи, агәыӷра амҩа, аԥсҭазаара амҩа. Аха декабр 14 аҽны уи ҿахҵәеит. 20 шықәса шыҵхьоугьы ари атрагедиа алацәажәара уадаҩуп. Ирцәыхьанҭоуп ахҭыс згәалашәо аиҭаҳәара. Ирхашҭыргьы рҭахызар ҟалап, аха уи хашҭшьа амам, уи еснагь иуцу акоуп. Аҽны иҟалаз инарҵаулан уаназхәыцлак, убла хызкуа ари аԥшӡарагьы угәы ԥнамжәар залшом. Иалдмыршар акәын ҳа иҳазымчу абри аҩыза ахлымӡаах аҟалара. 20 шықәса рышьҭахь ҳара даҽазныкгьы ҳҽазаҳшәеит Лаҭатәи атрагедиатә шәзеиҭаҳәара. Аҽны Тҟәарчал итәаз ҩ-вертолиотк рҟнытәи еиқәхаз аекипаж алахәыла Сергеи Подпругин, авертолиот ахьынтәиҵԥрааз аҭыԥ азааигәара инхо, аҽны уи ауаа ҭазыртәоз Анатоли Делба, убасгьы зыхьӡи зыжәлеи ҳзымдыруа аибашьра ашьҭахь Лаҭа ақыҭан иҭаҩыз аԥҳәыс бырг. Абарҭ рыбла иабаз, рцәаныррақәа, рхәыцрақәа рыла ҳара еиҭашьақәҳаргылоит декабр 14 аҽны ахҭысқәа рымҩаԥысшьа. Мы возили гуманитарный груз в Ткварчал, город Ткварчал. Ну, с этого начиналось. И вот мы по морю на малых высотах, чтобы грузинские войска нас не обнаруживали, летали по морю. Уходили до Очамчира, доходили, оттуда уже пересекали территорию грузинскую и садились в Ткварчале. Оттуда обычно мы забирали женщин и детей. 14 декабря мы парой взлетели с Гудауты и полетели в город Ткварчал. Амш бзиан, уи ҳәарада, хәыҷык инышәшьа-аашәшьқәа иҟазаргьы, ибзиан амш. Ажәлар гәаҟуан, ирфоз ыҟамызт, иржәуаз ыҟамызт, хәыҷқәа рыман, быргцәа рыман, аҳәса ықәҵны ацара иаҿын, излацоз ыҟамызт. Убри аҩыза агәаҟра бааԥс ыҟан абри аҭыԥ аҟны. Абраҟа авертолиотқәа, аурыс вертолиотқәа абра иааны итәаны. Во-первых, женщины, дети, они много не весят. То есть они там сидеть, там всего у нас было 24 посадочных места. Поэтому если таким расчётом возить, то это несколько лет бы не хватило, чтобы вывезти оттуда женщин и детей. Поэтому мы уже пошли на то, что они прямо стоя туда ходили в вертолёт и стоя, сколько могли, столько влезали. То есть получалось, там от 60 до 80 человек залазило туда, женщин и детей. Мы на это шли, потому что для перегруза это никакого отношения не имело, но зато больше людей оттуда могли вывезти. Анасыԥ змоу итәы ус акалашәа иҟоуп. Кәытли ҳәа кәыҵниак дыҟан абра, абри АГАИ деиҳабын. Убри ақьаадқәак иман дыҩн дааит абри авертолиот анышьҭыԥраауаз амомент азыҳәа. Аха ашәа убриаҟара иҭәын, ашәа анааҳарт, убра Валерик ҳәа Зарандиа дыҟоуп, убри абрахь дааҭаҳган, абри иқьаадқәа игәыҵакны, ихылԥа игәыҵакны, абраҟа дыццакуа абас данааи, абни дааҭганы, убри лҭаҳартәеит, убрахь ҳнаигәыҵасын, мчыла ашә аркны абас 2 сааҭ 4 рахь аус ауан ауп абрантәи ишыԥрыз абри. Мой был 0,2, а тот был 0,3. Проходя Лата, ну, обычно у нас есть такое в авиации, там буквально, особенно если знаем, что идёт военные действия, у нас буквально там каждые 30 секунд должен ведомый выходить на связь и предупреждать, что всё в порядке, то есть он идёт сзади, я же его не вижу, что сзади творится. Вертолёта невозможно увидеть. Вот он предупреждал, что всё нормально. И потом, когда минута проходит, а он не выходит на связь. А перед этим я ещё услышал в эфире уже такой треск, непонятный там шум в эфире. То есть он, видать, когда-то произошло, нажал, может, на СПУ, это всё в эфир начало выдаваться. А я в это время связь вёл с Су-25, которые даже были нас прикрывать. То есть они нас туда прикрывали, когда мы летели в Ткварчал, и обратно они даже были. Но они запоздали ровно на 5 минут. Вот это всё совместилось, и получилось так. Анзарха ҳақәгылан схәыҷқәа сыманы. Ашьҭахь акы ԥжәеит, аподвал сныҵалеит, ак ԥжәеит. Иара изакәызеи ари ҳәа, санаадәылҵ, аподвал саныҵ, сҭаца аҳәҳәара даҿуп, мама, лҳәеит, авертолиот амца акит, лҳәеит, авертолиот рблит. Дыхалеит, рыцҳа. Ииулакгьы, егьи аԥхьаҟа ицеит, Багада инеи игьежьит, дгәасҭоит ҳәа. Игьежьын, амца шакыз аниба, нас дгьежьын наҟ деихеит. Арахь дыхагьежьит, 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 аха егьизыҟамҵеит, зынӡаск алҩа хаччылеит. Алҩа анхаччала, нас дааҳәын, анхацәа срыламкьысып игәахәзар акәхап, Ахра иҽеиҭеит абра. Абра иҽеиҭеит, ааи, лашәшәымҭазы ҳәа. И когда я понял, что что-то произошло, у меня же тоже на борту много людей, я развернулся и увидел горящий факел, как этот вертолет падал. Конечно, неприятно было. Я понял, что там уже живой никто не останется. Падал он очень, ну, как бы большая скорость была. Ну, просто падал и весь в дыму был, потому что он уже горел. Я запрашивал, пытался там выйти, там что-нибудь помочь. Ну, я знал, что ничего это не помогу, и сразу догадался, что это ракета. Потому что я в Афганистане был, много видел таких вещей, которые именно ракеты. После ракеты происходит, вот так вертолеты падают. Все, покрутился, я там круг сделал, так как у меня люди тоже на борту, я уже испугался. А сейчас они по мне тоже ракету пустят, еще будет гибель людей. Поэтому я пошел, а Су-25 дал команду, чтобы они предполагаемый район обработали ракетами. Абра авертолиот нышьҭыԥраан ицан, убра снеит, абра 500-600 метр аҟара бжьоуп. Саннеи, авертолиот ахԥатәи карыжьит ҳәа, ақырҭцәа гәырӷьаҵәа ус ирҳәон, абџьар згоз авертолиот карыжьит. Вертолиот аныԥжәа, иҭыппны зегьы мцеи, асумкақәа зегьы бӷалеит. Ажәлар ҭыппны икаҳаит. Нас агәақьҳәа иасит. Амаҭәа шьахьҵата, акаамеҭ изгада ашә анцәа роуп, уаҳа аӡәымзар аӡәы имгеит. Кәыдри ихгылан, ажәлар аӡәӡәара иаҿын ашә анцәа. Хәыҷла дулган, маҭәа нрыжьма, ахьымаҭәа рыҟәшәеит, акы нырмыжьит, зегьы рфеит, иалгеит. Аҵыхәтәан авертолиот ахаҭа, авинтикқәа акымзарак акы нырмыжьит, зегьы еимыхны агәақьҳәа агара иаҿын. Иазыруаз анцәа идыруеит. У нас вообще безопасная высота в том районе была 1,5 километра. Поэтому мы летели на 2400. Но мы же не думали, что они залезут на сопку, там на 600-900 метров сопка, и оттуда пульнут ракету. То есть, ну, вот они догадались, как можно сбить вертолет. И поэтому они это сделали. Российский военный вертолет Ми-8 после доставки гуманитарного груза, продовольствия и медикаментов в город Ткварчал в 16 часов 27 минут взлетел в город Гудаута, имея на борту женщин и детей. Маршрут пролета проходил вне районов боевых действий сторон. В 16 часов 39 минут при пролете зоны, контролируемой грузинскими войсками, в районе грузинского села Лата вертолет был сбит с земли ракетой класса «Земля-воздух», в результате чего вертолет упал и взорвался. Все находившиеся на борту члены экипажа и пассажиры погибли. Атрагедиа раԥхьатәи амшқәа рзы еилкаамызт шаҟаҩы уаа авертолиот иҭаз. Анаҩстәи хымшгьы иаҿын ауаа рсиа ашьақәыргылара, ауааԥсыра рыларҵәара. Усҟан Тҟәарчалынтәи зҭынхацәеи зҭаацәеи Гәдоуҭаҟа раара иазыԥшыз гәыӷрак рыман, иудыруеи сара стәы аҭалара дахьымӡазар, ма дҭармыжьлазар ҳәа. Агәыӷра, агәыӷра, агәыӷра. Лаҭа иҭахаз рыԥсыбаҩқәа раагара ус имариамхеит. Уахь аԥсуаа рынашьҭра рҭахымхеит ақырҭқәа. Авертолиот аҭахара зыхҟьаз аилкааразы Урыстәылатәи атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа рыла иақәҵан ҷыдалатәи акомиссиа. Акомиссиа аусура иабзоураны хымш рышьҭахь иалыршахеит аԥсыбаҩқәа раагара. Первым выезжал вот в катастрофу в село Лата. Что вы там увидели? Прибыли мы туда через 3 часа. Вертолет в это время горел. Подошли к вертолету, обнаружили, что живых нет никого, и отложили место вынос тел погибших до утра. С рассветом осмотрели полностью ту территорию, где упал вертолет, ну и начали выносить останки тех, кто там летел. Девять наших солдат, десантников, выносили все останки, тела тех, кто летел в вертолете. Там где-то метров 300, наверное, было по склону. Ребята, конечно, работали где-то 18 часов без перерыва. И вот в конце только дня второго, мы начали работать с 7 утра, в конце дня мы только смогли вынести всё. Ну, как мы считаем, что проверили очень хорошо, наверное, все останки. Если можно опознать, то, наверное, двух-трёх человек, не больше. Остальные все сгорели и сгорели. Можно опознать, может быть, по предметам каких-то вещей. Что-то осталось там на части тела, что-то не сгорело. Какая-то обувь там на ноге. А так опознать трупы невозможно, потому что вертолёт сгорел дотла, и все, кто в нём был, практически дотла сгорели. Те, кто видел, очевидцы, заявляют, что когда этот огненный шар разорвался в хвосте вертолёта, и сразу же вертолёт загорелся, потому что в иллюминаторах, иллюминаторы стали оранжевые. Поэтому вертолёт сразу задымил и ушёл, врезался вот где-то метров 200 выше села Латы. Ну и, в общем-то, если где-то это будет на телевидении, вот то, что вы мне задаёте вопросы, просто, ну, обращение наше мужское, по-человечески. На войне должны умирать мужчины, если идёт война. Женщины, старики и дети, они святые для всех. И умирать, естественно, никто не должен. Ну и, наверное, будет проклят тот человек, который сделал этот пуск. Декабр 17 рзы аԥсыбаҩқәа зҭаз аверталиот тәеит Гәдоуҭатәи арратә аеродром аҟны. Уи иаԥылаз ауаа иахьа уажәраанӡагьы ирхашҭуам ирбаз. Соуп зҳәо аԥсҭазаара еиӡрыжәхьоу ахацәа рылаӷырӡқәа рзынкыломызт. Зегь реиҳа ихьанҭаз аус нарыгӡар акәхеит аҳақьымцәа. Урҭ раԥхьа дҵаны иқәгылан аԥсыбаҩқәа реилыхра аус рыдулара. В тот момент, когда мы узнали, что вертолёт приземляется в Бомборах, на военной базе, мы практически не могли удержать людей. Все, кто был свободен от дежурства, от операции, от работы, все кинулись туда. И остановить было невозможно. Каждый считал своим долгом как-то вот хотя бы вот поднять, перенести. И так оно и получилось. Там в основном медики, вернее всего, и всё население Гудаутского района там было. Ну, этот день я запомню. Был страшный ветер, холодный, сильный ветер был. Вот погода предвещала и сопровождала наше настроение. Понимаете, вот всё равно что-то, конечно, в жизни есть. Там огромное поле, где приземляются самолёты. Был страшный-страшный ветер. Мы очень замёрзли. Потом нам привезли громадных два рулона белой ткани. Мы всё разрезали по кускам по 2 метра. И всех приготовились. Теперь долго ждали вертолёта. Наконец вертолёт прибыл. Уа дҳацын Нхыҵ Кавказынтә иҟаз аҳақьым ахаҵа, ҳаԥхьа дгылан, иаразнакы дҩыхәнан ашә анааирты, уаӷоу иибарыз аабеит. Азнык азы зегьы ҳшанханы ҳанхеит, уи иахьагьы ҳала ихгылоуп, аха иара дҳалабжьеит, ари адҵа нагӡатәуп, шәласы. На нас, знаете, вот такое пламя, как будто бы это пламя дыма. Ничего не видно, и запах, как будто вы коптили мясо и пережгли его. Вот такой запах едкий, и сразу все начали кашлять. Поднять вот такого сожжённого, знаете, оно скользкое, это человеческий жир же выделяется, и кости выделяются. Значит, сначала мы одели перчатки, перчатки мы быстро порвали, но было очень холодно. И мужчины нам подавали, а мы по два человека. Вроде как носилки у нас появились, вот эти полотняные простыни. И мы вот так как разложили, но есть эти кадры, прямо всё поле мы разложили вот этими трупами. Так, мы их разложили, а потом начали выгружать детей. И было у нас 11 детей до года. Потом всех мы там запеленали, но мы, конечно, не всегда могли разобрать, девочка, мальчик. И я попросила, там были женщины, вот, которые помогали нам там, матеря, и они нам принесли, я их попросила, чтобы они нам принесли розовую ткань и синюю ткань, и бантики. И я их всех пеленала, и бантики мы им привязали, чтобы было хоть как-то по-человечески. Еилургашазгьы ыҟан, аха зынӡа еилумыргашаз ԥыҭҳа-ԥыҭҳа кәацҵас иҟазгьы рацәаҩын. Одна была женщина, у неё было двое детей, потом её папа опознал. Один ребёночек у неё вот так был здесь, она так и другой вот так. И вот в таком виде она была. Понимаете? Когда горело там всё, представляете, что там было? Шьымҭан инаркны шьыбжьонӡа ҳаҿын. Нас шьыбжьон шьҭахьы иҳаман аморг ахь ҳанааи, уа акәыпақәа ҟаҵаны рыцхьаӡа ықәгылан. Ани ҳара инаагаз акәымкәаны, уа аусуцәа аморг аҿы иҟаз илалаган идрыцқьеит, ипашә-пашәӡа зегь ҟаҵаны, ицәыбылны иҟаз акәымкәаны, рыжьқәа рыцқьаны, доусы акәыпақәа ирҭаҵаны, рыжәлар рыхьӡ хахь ианҵаны, рҭынхацәа иааганы ирырҭон. Конечно, пару человек и в обморок упали. Такое видеть невозможно. Я лично, например, два-три раза выходил оттуда. Хотя я там не занимался там чисткой, помытием там и так далее, но я там находился. Но два-три раза мне пришлось выйти, потому что, ну вот, тяжело перенести такое. Потом мы их разложили в морге. И у нас места не было, мы клали их прямо на полу. Ну, конечно, описать это очень трудно. Очень трудно. Мы кого могли, мы одели. Кто? Ну, там почти уже нечего было одевать. Мы их всех заворачивали, но, конечно, мы опознать не могли. Но много ткварчельцев прибежали к нам, чтобы опознавать. Вот был у нас там, вот известный, он был русский, наш такой, да, Анцупов, Вова Анцупов. Жена его искала полдня. Она ему даже открывала рот, она говорит: «Я его по зубам узнаю». То она по руке, то что-то так, в общем, долго-долго. То одного, говорит: «Вот это он будет, мы его возьмём на секционный стол». Она говорит: «Нет, нет, это не он». Представляете? Крик, шум, что там творилось. И так двое суток мы оттуда не выходили, пока мы всё не привели в порядок. И пришёл один ещё папаша, дедушка, который опознал свою дочь и двух детей ткварчельские. Декабр 14, 1992 шықәса рзы Лаҭа иҭархаз аверталиот иҭан 80-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы 35-ҩык ахәыҷқәа, убасгьы ахшара иура иазыԥшыз анацәа быжьҩык. Ҭаацәарак аҟынтәи аӡәы, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык, хәҩык. Аҳауа иалаблыз анышә иамардеит Гәдоуҭа ақалақь апарк аҿы. Иҭацәит адунеи, иахьысҳахеит ҳԥеиԥш. Игәырҩон ҳажәлар, игәынқьуан аԥсабарагьы. 80 инареиҳаны аԥсҭазаара ҳара иаҳцәыӡит еимгеимцарак иалагӡаны. Шаҟа иӷәӷәаны рыжәлар ирывагылоз иахьа рыԥсы ҭазҭгьы, шаҟа ихадырҭәаауаз аԥсҭазаара. Иҟарҵарц ирҭахыз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа абри аҩыза ахымҩаԥгашьала? Аԥсуа жәлар ргәы карыжьыр рҭахызу, мамзаргьы иҟоу агәаанагарақәа рыла Владимир Анцупов иҭархара иашьҭазу, мамзаргьы ҳзашьҭои, даԥсуазааит дхәыҷызаргь дыԥҳәысзаргь егьамаӡам ҳәа ихәыцуазу? Ари азҵаара аҭак уажәшьҭа иаҳзымԥшаар ҟалап. Акызаҵәык, ԥсҭазаарас имоу 80-ҩык рыгәнаҳа зқәызҵаз, ахы ҭзырҟьаз ақырҭуа еибашьҩы. Иҟалаз ахлымӡаах азы ахара аӡәгьы ихахьы имгаӡеит. Усҟан аусҭҵаараз иаԥҵаз ҷыдалатәи акомиссиа аҭыԥ аҿы русура иаԥырхаган ақырҭцәа. Урыстәылатәи арбџьармчқәа рвертолиот Ми-8 аҭахара шыҟалаз аусҭҵааразы иаԥҵаз акомиссиа ахантәаҩы аинрал Валери Очиров игәаанагарала, ақырҭцәа аусуха рырҭаӡомызт рхара рҵәахырц азы. К сожалению, грузинскими властями на территории Абхазии создаются всяческие препятствия для того, чтобы наша официально определённая и назначенная комиссия для проведения расследования по факту происшествия не допускается в район, где лежат останки этого вертолёта. И лишь группа поиско-спасательная, благодаря подразделению воздушно-десантных войск, сумела извлечь из места катастрофы останки, больше никого к месту уже двое суток не допускают. Так называемый чёрный ящик был найден, он находится в распоряжении грузинской стороны, и магнитофонная запись бортовых переговоров также находится у грузинской стороны. Нам это стало известно ещё вчера и обещали сегодня, 17 числа, совместно выполнить прослушивание и дешифрирование. После прибытия нас в Сухуми нам заявили, что все эти вещи были отправлены в Тбилиси. Насколько это верно, трудно сейчас сказать, но становится очевидным, что вопрос затягивается, и создаются все предпосылки к тому, чтобы ввести в заблуждение общественность. Те данные, которые мы сегодня имеем, даже если нам не возвратят эту плёнку, не возвратят сарпограмму, данные с бортов, которые находились совместно в воздухе в качестве прикрытия и в качестве сопровождения, позволяют сделать однозначно вывод, что вертолёт был поражён огневыми средствами с земли, ракетой типа класса «Земля-воздух». И поражён именно на территории, контролируемой грузинскими войсками. Вот это фактор, он неоспоримый и достаточно очевиден. На месте падения, на месте катастрофы действительно обнаружено было два автомата и пистолет. Это как штатное оружие членов экипажа. Кроме того, было восемь гранат. Это тоже было у экипажа. Других видов средств поражения или же каких-то взрывчатых веществ не было. Гранаты были без запалов, поэтому они даже в области высоких температур не взорвались. Очень простой замысел — это попытаться уйти от ответственности, и не более. Потому что если бы они заинтересованы были в объективном рассмотрении этого вопроса, то, наверное, бы они предложили бы вариант совместного рассмотрения этого вопроса. Декабр 14 1992 шықәса рзы ақырҭқәа иҟарҵаз иахьагьы инагӡаны иҭҵааӡам. Уи ахҭыс усҟангьы ахәшьара арымҭаӡеит ажәлар маҷқәа агәыҳалалра дзырҵо аҳәынҭқарра дуқәа, иахьагьы уи ус иаанхоит. Жәларбжьаратәи ашәага-загақәа рыла иаагозар, акагь зхарамыз ахәыҷқәеи аҳәсеи рҿагыланы ацәгьоура ауп иаанаго Лаҭа иҟалаз атрагедиа. Нас избан уи иахьа уажәраанӡагьы инагӡаны изыҭҵаам? Уи, ҳәарада, иархынҳәӡом иҭахаз, аха ацәгьара ҟазҵаз ахьырхәтәуп, мамзар, уаҵәгьы иҟасҵоит ҳәа далагоит. Усҟантәи ахҭыс згәалашәо еимгеимцарак иалагӡаны рдунеихәаԥшышьа аԥсахит. Уаҳа аиашареи агәыҳалалреи рыгәра рымго иҟалеит. Иҭахеит жәларык ауаа, ахәыҷқәа, аҳәса, зцәа зтәымыз аҳәса. Урҭ рҭахара иахылҿиааит даҽа трагедиак. Рыԥсҭазаара аԥсахит рҭаацәеи ргәакьацәеи. Аӡәы илшеит аԥсҭазаарахь ахынҳәра, даҽаӡәы наунагӡа дуаҩыбжаны даанхеит. Аха дара зегьы ргәаҵанӡа ицәыҵацаланы ирымоуп ахьаа, еиқәымтәаӡо, иҟалап ари амш азы мацара ицәырырго ахьаа.